Jotono no sanja kaham. Chini sajora samani kokno norok jotono khwna bai khwna. Hwnkhe amo hai kheno chwng khwna kunu road blockade khaina nangya. Ani uporo kunu mane gari o simi se hamla wngsio, ani uporo ani kunu sak rogo kunu ham wngliya. Aboni bagwi khwna chwng kunu road blockade ta khlai di, karon abo sakani hoiteno saklai rohorjak, higher authority ni saklai rohorjak, abo sabo higher authority norok kaham khaino buji manna, ang sana thangliya abo, norok bujiwi nahadi, hwnkhe khwna chwng kunu road blockade khaiya, chwng jono je tini khlaimani, abo chwng democracy ni bisingtwino chwng phainai village committee ni election rogo chwng aboni jobab chwng abo rinai, hwnkhe jotono no koyo khwna road blockade ta khaidi. Please, jotono no hambai, hor kaham, ang kaham kwrwngno tongo, kunu uanajwngwi kwrwi. Hambai.